Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 9, a neu 43 pan 45 ciang. Amaute khempeuh in Pasian vangliatna lamdang a sa uh hi. Mi khempeuh in Jesu hihna khempeuh lamdang sa-in a phat laitakin a nungzuite kiangah Jesu in, "Thu khat kong gen ding hi, limtakin na ngai un. Mihing Tapa in mite khut ah kihek ding hi," a ci hi. Ahi hangin amaute in bang a cihnopna ahi hiam cih a thei kei uh hi. Amaute theih loh dingin hih thu ki-im lai ahih manin amaute in a khiatna tel thei lo uh a, zong a dong ngam kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.